Well inis tá muid gal a rins léitheoireacht a dhéanamh, agus má bhreanann muid go cuairmach ar a bísa seo. Tá focail atá nasnamh, agus caithmuide na focail sin i líon isteach, léithe ar dús. Dírithe is mis a colm agus seo a mo Tá da ar. Tá rá stór ag mo háach mar sin tá an. Ar a géad álar tá hála, siomrasaí, leithis agus Ar an dara álar tá siomra folca agus cheire colata. Rínim siomra colata le muireathir ach tá mo héanam. Tá sclátaí ar an agus tá mór ar. Mar tá tinsan sa siomra sí. Is brálum mo háach. Inis léamh na focail an seo. Háach, thiomra, staire, díon, leaba, siimléir, cistean agus buí. Agus cuine, nid a bhíonn tú léamh písa mar seo tugtar go leor nod na chuing, maidir le cinsert focail a héans sna bearnaí. Más animocail, nó bríthir, nó fiúin foranime tá an, mar sin caithmuid a bheith léamh agus ag éisteacht go cuairmach. Tás muid ag tús mar sin. Dírithe is mis a colm agus seo é mo Inis tá moscíochta an sin, mar sin seans go mo séimhú ag i chéad ocail eile a hagat níos sin. Bhfuil aon cheann an seo? Well, feicim háach agus thiomra. Déitach muid ceacht ar sinna úsáid, mar sin béide go bhág me a sin ar dús agus tu go mar aige ag an zeide. Tá da ar. Inis bhfuil dáthar betheingid seo. Tá da buí ein. B, U, aici. Tá rá stór ag mo háach, mar sin tá an. Inis má tá rá stór, cad a chéann se sin? Cá se go bhfuil staire an. S, T, A, I, G, H, R agus E. Inis, ar a géad álar tá hála, siomrasaí, leithis agus Inis tá sam gúil si de cans faoi siomraí, mar sin cinsert siomra tan seo, cistean, go dírithe. C, I, S, T, I agus N, cistean. Ar a dar álar tá siomra folca agus cheire colata. Inis, tá nod eile tugadh roingin sin, colata. Cheire thiomra colata? Beidir é. S, H, E, O, M, R agus A. Cheire thiomra colata. Rínim siomra colata le muireathir, ach tá mo hain agam. Mo dhéon hain, ní cheapan é mo leaba hain. Bána muid stíl a sin, L-E-A-B-A. Tá sclátaí ar an agus tá mór ar, mar tá tinsan sa siomrasaí. Sclátaí bíonn siad sin ar, dhéon, go dírithe, mar sin tá sclátaí ar an díon. D, I fada, O agus N, agus tá mór ar. Tá nod eile tucaíonn seo, tintan, mar sin, siimléir, chud me siimléir an sin. S-I-M, L, I fada A, R. Inis, tá ceann amháin eile fácaí. Bhí sé ainghús an seo. Cuoinech líb? Dírithe is mis a colm agus seo é mo háach, dúir muid gur séimhú tastal an. TH,
E-A-C-H.